Paghirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode and sa indong mga cellphone likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa, Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa novena ni Saint Jude Tadeus. Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good,
and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces he has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind. In the most desperate cases, come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan na sinautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigay mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang ngunyan, Webes, antes kan Epifania. Ang sa tuya pong mas intentions, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Helen Meriales and family, Mrs. Maria Sharon Craft, Ray Gianan, Annabel Salcedo and family, Leo Mejillano Salon, Elviro Apuya and family, Nercua family. Thanksgiving in honor of Saint Jude ni Christopher and Almira Ayo. Pasasalamat man ni Joe and Del Araya, Mary Chel Bertumen, asin ni Aida Grifaldio and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special man na kahagadan ni Rowena Lee, Bianca Luis Lee, Cheska Joy Lee, Jimson Ronald Lee. Prayer for complete healing of Adolfo Can Velasco family, for successful passing of dentistry licensure exam sa kahagadan Rachel Pauline Balcueva. Special man na kahagadan ni Jefferson Ryan Lee. Prayer for safety travel of Azenet Araya ni Joe and Del Araya. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Eugenie, dulot ni Helen Meriales and family, para kay Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, para sa kalag ni na Ferolino asin Emeteria ni Mrs. Maria Sharon Craft. Prayer for death anniversary of Gloria Can Galicia family, para kay Francisco Jr., dulot ni Digna Mayores, para kay Ronnie ni Mr. and Mrs. Erickson Domasian, para kay Juventino Can Saunars family, sa Senars family, para kay Trinidad ni Dr. Rolio Melante and family, para kay Anthony Miguel ni Tet Kabutahe family, para kay Justin Raymond Can Sanyosa family, para sa kalag ni Nadalisay Francisco Dominador Felicitas asin Emmanuel ni Jelly Martinez and family, para sa kalag ni na Veneranda asin Bonifacio, dulot ni Emelita Miranda and family, para sa kalag ni na Salvador asin Armida, dulot ni Mila Rodriguez, para sa kalag ni Genoveva, dulot ni Maria Ines Mayor, para kay Flora Kangong family, All Souls in Purgatory ni Mary Chel Bertumen and family, asin sa kalag ni Agustin, dulot ni Dorothy Garcia.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niyato, an awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kakuragnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Happy New Year. 361 days na lang, New Year na naman. Magpasalamat kita sa tuyag kakuragnan, kan urual daw na biyaya, na sa tuya pong inaako. Lalong-lalo na, mga biyaya na sa tabang asin pamibigan sa tuyang mahal na patron sa tuya pong nakamtan. Siringman padagos kitang maghagad kan sa iyang pamibi asin intersesyon para sa tuya pong mga pangangaipo sa urual daw. Ngunyan binbidunta sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos na nganing magkaligo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak, manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sinarhon kita sa buhay, na daig kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagikan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa na magtubod sa imo. Ininahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, nabubuhay, asin nagahade. Kay iba mo, asin ka na Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa hali sa enot na surat ni San Juan. Sa kuyang mga aki, dai man lugod nin magdaya sa indo.
Matanos ang tawo na nagigibo nin katanosan, siring na si Kristo matanos. Sa diri kan diablo ang nabubuhay sa kasalan. Hulita ang diablo para kasala poon sa kapinunan. An aki nin Diyos napadigdi tanganing rumpagon ang mga gibo kan diablo. Ang gikan sa Diyos dai nagkakasala, hulita ang banhi nin Diyos yaon sa iya. Dai makakagibo nin kasalan, hulita gikan sa Diyos. Digdi namimidbid ang mga aki nin Diyos, asin ang mga aki nin diablo. Andai nagigibo nin katanosan, bakong aki nin Diyos. Siring man andai namumuot sa tugang. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puro nin daga, ang kapangyarihan nin Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog, asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Maghagubuhob ang dagat, asin ang gabos na yaon dyan, ang kinakban, asin ang gabos na banwaan. Mag-uropak ang mga salog, magkurahaw sa kaugmahan ang kabukidan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Madatong ang kagurangnan, madatong sa paghukom sa kinakban. Huhukuman niya ang kinakban sa katanosan, asin ang katawohan, tatawan niya nin kahusayan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan masunod na aldaw, girarayaon duman si Juan, kay paandua kan sa iyang mga disipulos. Pagkahiling na si Jesus minaagi nagsabi, ini ang kordero ng Diyos. Pagkadangog kay ni ang duwang disipulos suminunod kay Jesus. Si Jesus nagsalingoy, nahiling ang duwa na nagsusunod sa iya asin naghapot. Ano ang hinahanap nindo? Nagsimbag sindarabay, hain po ang harong mo. Si Jesus nagsabi sa inda, madya, asin mahiling nindo. Nag-iba sinda, nahiling ninda sa iyang pinag-erokan asin nagpawalat sa kaibahan niya kanal daw na ito. Alas 4 na ninhapon kan sinda nagduman. Saro kay tong duwa na nagdangog kay Juan, asin suminunod kay Jesus iyo si Andres, tugang ni Simon Pedro. Anenot na nasabat, ni Andres iyo ang sa iyang tugang na si Simon, asin sinabihan, dako amin na ang Mesiyas na iyo ang Kristo. Asin ipinamidbid kay Jesus. Hiniling na Jesus, asin sinabihan, ika si Simon, aki ni Juan, ika aapudon na Sebas. Naanbot sabihon, Pedro. Matugang marahay na barata kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pag hinahapot kita na
i-differentiate ining tigaapod na pride and humility, we can simply or easily answer na ang pride, kapabaw-abawan. Diba? Pagpapalangkaw. Ang humility is all about being humble or kumbaba. Several times, share ko po sa inyo itong nabasa ko sa sarong libro na magayon na description, madali untang maintindihan kung ano ang distinction o pagkakaiba kaining duwa, pride and humility. Ang pride at sosogduman sa librong nabasa ko is like seeing yourself through a magnifying glass. Nahiling mo sa imong sadiri kaya minadakula gabus na bagay manungod sa imo dahil kang magnifying glass that you are making use of. You try to exaggerate yourself. Pero ang humility is like seeing yourself in a mirror. What you see is what you get. No filter. Kung talagang mataba ka, wala po kitang magiginibo kayan. Nagreklamo ka na, nagtaba ngaya ko, Father, dahil kang party digdi party duman kang bisan. October pa sana, mataba ka na po. Dahil na pagbasula sa Christmas, sa mga parties, di ba? Yan ang humility. What you see is what you get. No filter. Pero ang pride, you try to exaggerate yourself. Dakulo na mga pagyaon ng pride, dakulo na mga pagpapanggap, mga balat kayo sa buhay mo. Because you try to exaggerate yourself. And iyan precisamente ang gusto kong message na makuata digdi sa tuyang ebanghelyo. As we start this year, as we face the challenges of this year 20 and 24, arugod ta po ining imahen nin kapakumbabaan na pinahiling ni Juan Bautista. Pwede ko ta nabaga na asumayro na ni Juan Bautista kang hinapot siya kan mga tao, ika na ngayaan Mesiyas na maabot? Pwede ko tang nagsabi si Juan, opo, ako na. Pero kang nag-agi si Kristo, nakasabay niya sa iyang duwang disipulos. Anong ginibo po ni Juan Bautista? He pointed Christ to his two disciples. And eventually, nahiling tananawara ini sa iyang duwang disipulos na ini, ta ini nagsunod na kay Kristo. Anong sabi po ni Juan Bautista? Uya, ang kordero ni Diyos. He paved the way to the Lord. He did not project himself as the great one, but rather humbles himself as a mere precursor of Christ. Ini ang dakulao na tentasyon kan tawo. Di po ba sa kinaban ang pride? Ang pride iyo ang naglilid sa tuya tanganing magkasala. Ang pride iyo ang nagdadara sa tuya tanganing hilinguntan sa tuyang sadiri na dakula. As if we consider ourselves as indispensable. Iyan ang pride. Ay, dahil man iyan matatapos kung dahil ako. Yung baga minsan ako ang pinakamatibay na lektor dyan sa St. Jude. Kaya dapat permi ako ang commentator, permi ako ang lektor. Diba? Ay, ang grupo B, yung pinakamaray na choir. Ay, dahil madaog sa kuya pag live stream, dahil ang masapalit sa kuya pag dikurar, kang mga burak. Ako, pinakamaray digdi. Yan ang pride. You consider yourself as if you are indispensable. Dahil ang mapalit sa ako nang pinakamaray na padi na nasa digdi sa St. Jude. Dahil na ako matatalbugan. Ako ang pinakamatibay magsermon. Kaya ako ang tigaharanap kan mga tao. Pride. Minsan nahuhulog kita dyan. Iyan, kaya bagayunon bagay ning pagpuon kan taon, pigpapagirumdum po kita ni Juan Bautista. That as followers of Christ, in all that we do for God's kingdom, let us be humble enough to keep in mind that we are mere
servants of God. Mga surugoon man sa nakita, kan sa tuyang kagurangnan. Ipapara-istorya ko ini, tamagayon ng message kag istorya ini. Itong may naghanap da sa padi sa sarong parokya, nahapot so sa Kristan kayo dito. Hain nga si Father, hain nga so amo mo, turo manggari kang sa Kristan. Ika ngaya, sabi kang naganap, ano ka digdi? Sa 3rd district ini nangyari, imbis na sabihon kang sa Kristan, tagari tigdagitan man siya kay itong naghahanap. Ano kang ngaya digdi? Amo man ngaya, amo man. Amo, iyo man. Minsan baga kita nalilingawan ta na mga surugoon man sa nakita gabos. Ang kagurangnan ta iyon sa tuyang kagurangnan. Pero minsan feeling ta kita naman ang kagurangnan. So enot, as Christ's disciples, sometimes we reap praises from people. And mga tao who are grateful and proud of our services and achievements. Good to feel that way. But let us remember, it is important to always remind ourselves that our life and ministry should point to Christ. Pako pasiring sa tuya, o di pasiring si Kristo, ki Kristo. You were able to accomplish things because of Christ. And dapat man lang na si Kristo ang itutukdo mo. Kaya makamundoon minsan pag nagpaparalita ng padi, nagre-reshuffle. Makamundoon na nakahali na, nagparalita na kami. So mga tao minsan, you will get frustrated. Ako, I get frustrated. Father, maray ko ta ngayon, di ka na sa, wow, ito susala ko. Ang nadara ko sa Indo si Kristo, bako si Kristo, kundi susadiri ko. Di baga, di pa nakaka-move on. O, maduwang tauna, pigpaparahan na pa si Father. Kaya minsan nagdududa na ako. Natadoy ako pigpaparahan. That's true. Second, the mission that we do is not really ours. Never forget that. It is ultimately God's mission. We are just partakers in this mission. Hence, we cannot take full credits for every success. Bako kitaan ma-gain the credits. Ano man natigigibot pakisumaro talang ini sa dakulaon na misyon na dapat niya itong gampanan, lalong-lalo na sa simbahan. So, kung igwaman pong challenge ini sa tuyang ibanghelyo ngunyan, madali na naman magbagong taon, 361 days na lang, 2025 na. Ang challenge sa tuya sa taon na ini, namumutan kong mga tugang, iyon na, enot sa gabos, let us bring Christ to people instead of bringing ourselves to them. Second, let us, like John the Baptist, be pointers towards Christ. Lalong-lalo na sa tuyang kapwa, asin sa lambang saro. Sagaran ka naman, aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod
kan Diyos sa mga makakamhan. Akong malugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguragnan, sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan ni sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kaguragnan. Amen. At kaguragnan mapasaydo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsal saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatukluan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angkeles, busay sa imo ang isip kaming nagsasaralong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Kaguragnan, ikanangganan banal, burabunin nga buwas sa kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kaguragnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos asin magkakan kayni taynian sa kuyang hawak na inudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuas asin mag-inom kay niyan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan iniyan pagibuhon nindo sa pagrubdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan kabos na klero.
Siring man ginumduman sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan. Dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin kabos na santos, nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daig kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siling man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos ton nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sorwal daw, itaw mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdato kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katulinongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa ko katulinongan itinatao ko sa Indo, hara paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iyan katulinongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinarauhan po kita kan tanda ni katulinongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa kakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God, glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu, namimibi kami, lugod, ang sakramento na sa mong inakuunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Hinahangad mi, muli kay Kristo, na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa misa ka nakaaging Webes, nag-abot sa 17,379 asin 10 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa,
nag-abot sa 2,273 pesos as in 30 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 4,310 pesos as in 60 centavos. Available na po ang 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office para sa mga maot po magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous na nag-donate ki 2,000 pesos, 1,500, 1,000, 2,800, 2,300, sarong 200 pesos, Leticia Alo, 1,000, Abion Family, 1,000, Chelsea Dalde, 1,000, Arsiaga Family, 100. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa ido, Asin sa imong espiritu. inukuan payo, asin maghagad din bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamahan sa gabos na pag-alaman. Asin bendisyonan kamo nin gabos na kanahayan. Amen. Ang paratubos nagtao sa saindo ning katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa saindo ang buhay na rin kasagkuran. Amen. Itanong niya ang sa iyang tataramon sa saindong puso asin panoon niya kamo ning kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa sayang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matanos asin marhay, sagkod na lumaog kamo sa saindong langiton na pamana. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabawas kan Diyos na mabubuton, asin mayarakon. Ano ma? An aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Nangangapunan sa simang kabanalan, kami manlugod, liwanagan, kan simong pinsan sa kalangitan, si Jesus, simong katoon, kami kang heratiman, si Jesus, simong katoon, kami kang